May lwen 9, 2022, Kosrae Marine Protected Area Learning Exchange Project, FSM Reach to Reach Project, el tuh partner up nuh sin Kosrae State Environmental Agencies, Department, NGOs, ac Protected Area Network, kuh PAN, in host third round ke Kosrae Protected Area Cross-Site Learning Exchange. Kuh acn meac na pwacye srihpac luhn Cross-Site Learning Exchange ma ahkfahsryeyuck ke program inge? Srihpac ahkfahsryeyacn Cross-Site Learning Exchange pa in suk kwewana suhngahn kahsruh kuh support nuh ke ahkkapiyacn protected area ma oasr fin acn Kosrae. Yohk pac finsrak luhn Reach to Reef Project in eis pac report ke status ke kais sie protected area ma oasr tari, kais sie pohloh acn ma oasr ngwetngwet la in kuh in ituckyang nuh ke protected area. Nga kuh in fahk mwe incentive se, Seacology, el oraclah, donate money se in kuh in sang kahsruh. Yohk finsrak in oasr sokwack luhn challenges kuh ikolyacn finsrak luhn protected area, ac wi in oasr orani luhn etwacack ke kais sie protected area management plan inge. Mr. Pon Siegel, Project Coordinator, Protected Area Network, el tuh us fuhfahsryucsr se inge muhtwacwacack ke mura luhn acn Malem. Ke lwen sacn pacna, May lwen 9, 2022, Protected Area Network Technical Team tuh tahfwelah muhtuh forfor lalos nuh ke Utwe Biosphere Reserve. Yohk netuhlah tohf ik ac karihngihnyacn tipo ac el arlac yohk karihngihnyuck ke community se inge. Kuhtuh ngwetngwet ma oan ke management plan luhn Utwe Biosphere Reserve, kuh UBR, in tuh fah wacngihn harvest kuh ahyah ke oacna sie ik, pakuhlah luhn sahk insack ma oan ke protected area ke community se inge. Ke kanon management plan luhn Utwe Biosphere Reserve, pa ik nuh kwewa kuh species ma oan isus fahko ac in tuh fah fahsrwelihk nuh ke acn ma fihlfihllac nuh ke srihpac luhn ahyah kuh harvesting. Karihngihnyuck yohk ke Utwe Biosphere Reserve, pwacnwacng nwacsnwacs luhn wekof se inge el kuh in akihlenyuck ke fuhfahsryucsr se inge.